Kardom Karbi Anglong News Channel kelang arado anaphanta nilihin pen adap kimi a kardom nang pachir iglo kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji bang nilimen sami merjilin hansepi non berta angton pen arjuponikta. Sarthirong par arat to war kahino pigajok kidam kiwang sung pikpu chinisi local MSC mate EM Richard Togbi to war kaselam pipon pusi nelitum Karbi Anglong News Channel asai hemalong birta nang pali alam langdam sila. Lakha inko the truck dua Burgri constituency ke parlo Kakojan polling station ke parlo Sarthirong par amikar kensing ingti metang Arong arat kidam kiwang kisung alam chinisi Dolamara Malasi Ahavar along Ninkeme Abangpu social worker, Wilson Bay VDC member John Qatar social worker, Mongol Singh Tokbi social worker Horen Crow Atumalong Ken Singh Ingti Damlo. Bang Soalam Wilson Bay John Qatar Mongol Singh Tokbi Horen Crow Atum Sarthirong Par Arat Kidukisung Alam EM Richard Tokbi Aphan Than PC EM Richard Tokbi Seta Alang Litum Kethan Alam War PPC Sarthirong Par Arong Arwadaphan Nini Aparman JCB Pen to War Selam Pipon Bomlo Sarthirong Par Arong Along to War Ka Selam Pipon Ajok Sarthirong Par Aradatum EM Richard Tokbi Aphan Kachuro Pajirpon Lapen Wilson Bay John Qatar Mongol Singh Tokbi Horen Crow Atuma Seta Ning Aklong Pen Kachuro Pajirpon Anparta Dolamara Town Chairman Mongol Singh Tokbi Lapen Dua Barguri VDC Chairman Sarkoirong Par Atuma Phantami Sarthirong Par Aradatum Kachuro Pajirpon Ahavar Hat Padalong Lapuson Ninkimi Kamathatek Kabujitek Abangpu Abang Piatum Jongsi Do Olo Pulote Ahavar Arwadatum Kidukisungpen Jokvekji Kopi koson alam thesi pherang kia tumathengno nang kapachini dun alam le ang ton pen arju iksina dua Burgri pen adverson ko report Karbi Anglong News Channel ya korte demanda suri kordom pilo nilihin panel dum na chuni ke pinia ni nitum taring ko rapia ni ladak GCP pasul ke towarna bonat pi ke nil phananga japon bang ke ake hai version be Agahai la nang linang Japon na pen agahai Horen Crow la Langiktha solo kan nang cirap nang situ dun pensin itu pen mors Horsing Togbi agahai la Langiktha nang cirap nang situ ben itu ia masalah king ridam lo pen BDC chairman tumben sing ki than pen si pinia ni tami tumpan GCP tawara bonai pan nang pidun lo pen itu dak Kakojan PS Sarthe Rusmi Juni Sarthirong Parang ban Kakojan nitum kecil dengan tawar kisik saksu takali non alang tum sartum ni rapen nitum ini ngarong palo kadowi kita geding numanta nasi ya nije udah tek develop kada nije udah dalang tema nasi cok cekeli di dan ni pan dia tu nai sida ansa sen nitum tami hem sar pantan nitum han kicirap situ dun je pan nitum rong si penda kadau ita ning klong pen rabdun po busin nitum matha pon bom lo pen rabdun vek po lan le ini ngarong lo nitum rong si sar pisar puri soe jang mentan nitum yam sar phan choro lo ning ngarong vek lo asi lan velo ni lam tan ni jeu tek tek tema la so to war bang dak Rusmi Juni Sarthirong Parang pen Kakojan cek so lo ke he tame nitum la ni nia apartment si GCP hang chot tema la si la ni apartment un an paklem na un an bang ke mo pia ko salom long men chuni ri tudat po nanti na Rusmi Juni long don ko ana phai do la nil dema don na phai mote ke hem chun hen prak pen mutate 16 ne do don trokep abang kami la non to ana ki ko haning arong marong oh ning arong lo kada beta nilimen kensing ti dah ni lige po ni member si non ko claim nu nahi ho media bitung to phana kero pilo pini nilitum nanitum media abitung to phan kenang sot nanitum phana chohang alam thela lo atedak Kakojana PS kaparlo Sarthirong Par Arong along kidam tang pinang an apor tuwar kidam kiwang kasik sak penajok Chinghon korte
kisar lo kensing ti nilito phan kaduka we nang thansi nilitum Dalomora VDC chairman Dwarbagri VDC chairman apen town committee municipal board chairman Morsing terang latumpen kaduka we chingkichi thansi kedam tang tariging korai si arni em saralong ni tum damsi kaduka we alang litum pen chingwai chingsai pen ajok em sar pen chingwai lo bang so ting pen alang li em sar bang jongjum amina khi pen alang li ni an phan klempon noi pusi ni to phan bang so tuar ke patrogia phan JCB awar sai nang pipon lo la sila bang so ting pen pini ni litum ke klempon ke pangcheng lo la se alang li to phan akero pilo sar em sar phan stame akero pilo la se la puson alang li jongjum ami thang akhi pen bangso sartherong phar pen kakojan kachileng atuar kasik sa kisung pik pen ajok alang li chini si pini nili to phan nini ana phan JCB ke paterogya phan awar sainang pilo lasi pini chairman sir la pen Dwarbagori VDC chairman sir la pen town committee municipal board chairman alang litum ta nang humri nang dunji pulo seta alang litum akinang sodakam doko pot alang litum nang dun thekte lo la siputhot alang lilar VDC member kai kathar sar alang lisi puthot bangsu kaduka we alir acham mane ladak kacherap kachitu ko sonsi ke klempo nangjima la JCB kam ke klem long an alang li setame bidisore na pidunje phan alang li tame na chetong don lo Ningkan Parohini lekai kaboche Karbi Arong Perangke Klemba adum kahumridam aduk jangplung to war kewek pen akaprek thangta thekdam longli Karbi Anglong ahempi Dipurong sopi pen kilometer phokep sose kahelo Borjan MEC constituency ke parlo Nagaland border khotkhoti adung 1845 aningkan pen kaboche nothong teron lapen amri rong pi Karbi Arong phaikuni ni phai ingkoi rake thom arni pherangke klemba adum kahumridam abirta nangli Bang Swahut, Nothong Teron Arong Asar, Langtuk Teron Kaning JK, Kedamtang, 1845 Aningkan Malompensi, Rong Chukimlo. Api anke India ta Independence Longlo, Bang Sopi, Karbi Anglong ta District Council Longsi, ASDC, CPIML, Congress Lapen Non BJP Council Nang Charilo, Bonta, Nothong Teron Arong Arat Non Puta, Ha Kedamtang, 1845 Aningkana Tengsi, Inghan. Langbung Longle Aduk Jangpyung Atuwarsi Chehelat Nang Bomla. Hemso ihum humni nang kipipen akapreke thangnata sorkar pen kachingthur asayamo nang klempi theglong le puta ningjepo Yada 21 nong Borjan khotkhoti no thongte ronarong nili da khotkhoti no thongte ronarong asarlo nilimen laktuk teron pu lasi nili tumarong ke pini pina parong kalilo je 18 century pelo ni tumke 1845 pen lo 1845 asini tumke rong da dak nang establish mane nang hachi lo bon sita jo pini ani anta sarkar hin begeni tum arong aphan nang kelang pu ason ninga chi thia bela to war ta we apen hemso ta ho na nei hum do apen ke lahan lo apen to war pu bangke ni tum 19 kali ni tum da khotkhoti rong nang hachi ke 1845 pensi nengkan baru kris ner kepra di kep nengkan plikera pho anengkan masini tumge khotkhoti rong kenang kahachi bose te ya sarkar ke dolo a congress dolo BJP dolo ason dolo ASC tum dolo asong kahai ta भूत लेके जगन दे तगलो नी तुमारong के leadership ta dolo bose ta tobar anta nili tumge kelong dun de det non puani anta lasin pini nili no thorong a asar pen laktuk teron hin pen ke pachini alam je ni tumke la ana ningkan ke dota sarkar hin pen ke chuning dalang hemso ihum nang kelita latar rong ni kele aton til ke long ta kali nane ihum
apen public hata tuning mase nang ke sumcheng lang jene tene tuning pen isi ilong nang lelo apen line pen neta la nili tum nije chebor I la ke chebor I pen online bang ni tum ke la bang ke dole he nije methang thang chebor I lo department long dam si tuning ri dam si bang nang lang lo sita twar bang ke jo sara tum dang ne jo national highway pen nili tum la pu amri rong pi an nili rong aparate amri rong pi lo bon sita la rong ni atwar ke ni tum 4 kilometer ang bang ni tum ke barikha ko anane itin sensory pen kachileng atwar ni tum la sita isong not ba not areng ke theta ni tum phan ke nang lang le ba nang ki pia bilang a development twar hi nang lang bilang la sini tum ap nili nang chuning ri lo je la pining an kan pen bang ni tum han ta twar hi bang ke nang lang pibek nang ji a dusra ke sung bang ta dolo bon sita nili men bang ke nili rong sar pen chuning ri bang ke non bang ke twar han ni tum ka siksak nei lang ka nang ni lo apen electric me tani tum che boi sinang ni lo la bang ke men kadik dar nai ke ni tum nombor isi long maga la tobar han lo la si sara tum nai tum nili pinis rong asar pen no thong terona arong asar pen nang kaning je tu nala mang ke nali tum da ka matha pon par sigra ba ardi pira nili lam ta nili rong al ahom sara nang pachun pitha pusi nili karbia anglong rong asar me kara institution ekos nong Borjan a president benta nili rong along pen masinang chuning ridun lo la sila so nili lambang na tumta ardi nang NP dun tha pusi nili hin benta matha lo la si pini choropa lo pini la kene reputar abitung tum sita nili rong nang humri pot nili suri akardom lo la si saratum nili kachuning ri an atlam theta paong ilo hemso bang nang le lo hum thoksin ket lo la an don farohini ra don krehini do ni tomaro hemso bang pangrumete hum thok le hum thok sini do nang lilo laan pen towar ga bi pin lo sar atum la sina tumta la ni lama bang na tum isibak katu ningri pelo nilita na tumta nang jin sora towar bang ka ni lang vektha pusina tum phan ke thege ding tum phan nili kar benglong ro sarame 21 nong Borjan a president pen talo ba no thong tero na rong agang bura penta nili nang suning ridun phom kep lo saratu la sinang tum nili lang pon vektha pusin nili tum nang tum phan suning rilo apen ke ekene heri jiote ka nang mari lo PMG pu PMG SY pun hada ke tok do la tum ta atwar bang ka nang pun lo nang pun ta tipu ke Oktober chukle banang reji nang kan ke jut helo yo sita nang ta cha khobor ta vedelo saratu la sila so bang kan nili ge helatun elo ikhia data ki komba ni arni ta chepamam ta une de lo la sila nililam nang tum arjulong pen la highway pen amrirong pila soda kilometer pli atwara bang nang tum nilang tipon tha pusi nilihin benta suri siria kardom besina to hana chuni lo kardo Lason thot si halapu no thong teron arong pen damchot amri rong pi arong asar rajas bongru lapen alangli rong arwaratum kaning jeke kai thom kai phi laso arong along boche etlo bonta pini arni anta to warkime iklong puke aphialamlo madua sarkar le council charita arlong ipum sangti imuta bangso arong aphan nang pakrokle lang Lapen Jal Jeevan Mission pen lang angkro nang silam pilo bonta non puta radapan lang pitek thilang sarkar pen kidu kilak aradapan ke panong pon job card aronadoy ration card bidhawa pension lapen PMG SY ahemso sitame long dunde atumsi ke ong puta ningje anparta Borjan local MSC Sarjarong par apan Pihaidat pen pini arni anta bangso arong along aking pak chibidam de pinlang puta ning jepo. 21 nong Borjan lapen ladak amri rongpi arong khati area la bongrum under bongrum area lo lapen bikhe koi nili aprangsi abangke ladak pini media bitung doan aphan stame ladak nili longri nili hawar along nangko humri amri rongpi GB pini nili sojong nangi tumat hingnu siar jablo pini nili tum labangso nangi tum kiwang nili tum penangan ningarong lo pima put ningarong alamang ke ladak pen nili amri rong pi ajibi rajesh bongrum
nali tumpen la press media hoi pen nili kening je kang tung mate la karbiang long adang pi an labang so alam nili pache thang kang tung abang ala hello nili tum labang so Ahawar ke pini je thana mo bate ining duk me ining oi me athema labang so Arong ke ban nai Arong lo pharo isira sari kuri an bak sila bang so Ahawar ke nili tum non hetan jonggal lo nili puakai la pen non nili tum auve an tame nili tum sita labang so Ahawar la an ki ban wai phit sita me nili tum pini kache theklong abang ke pini thang development abang ke nili tum thang ta che theklong le ning duk me pini nili tum labang so towar nali tum pini kiwang pen kala kadok ve kobharik tha la towar nili tum dak log charli somara tum pen cheng lok la pen ele tum chethan dam lote chethan nangkok lo athema lo chethan the pute rata chini ne daje pose pini swalo akiso aphoy towar along aja keding national highway pen ladakan pini amri rong pian ke 4 kilometer do thang development ave thang towar pini ke pini labang so Ahawar ke revenue area pusi nili tumban nang ke hok lapen already all the council long stame lake register tang do labang so Ahawar aphan ke sitame pini labang so revenue area sitame nili tum labang so development mang ke thang da che thelong le dalo pini ladak school amri rong PLP school do 2024 ahod establish lo adhek ifhar na dhelo boundary wall lape lapui hin ave long thoma banga velo la ihin vedlo la sila tening duk meme lo che theklong same che therak meme la si pini ladak Karbiang long autonomous council ditu ke cari bom non ki bom sar tuliram rong hang pan lapen ladak education department ladak school of hans same sar recharge tok bi aphanta chuning ri lo labang so school same implement LP school pen ako high LP school pen ako ME school labang so upgrade abang pima putang te nili tum labang so Ahawar so mara tum school ke dun same penang an kasik sakdo ME school ke dun je phan dak pen sari 5 kilometer dam nang ji laben towar bang ke chethan si jok dodlo lapuan school dun long le becheng ho da bang ke non same pini jola nali tum la kreng dang o si ke bang misen jolo sitame ki chamolo putang te damon la sining duk meme lapen lalo towar lo non prabjin pen nili kadok ave ladak tim Karbiang long phan chuning ri lo labang so amri rong pi jitu la revenue area phan nili tum phan na jinso tha lapen nang honra labang so non la election MLA election nang leli aprang labang so kam bang kala immediately December an bak pen cheng nang po labang sinil tum ke rong pen ke ma nili GB hoi pen demand dun lo lapen ang part stame ladak labang so school long stame lang ki jon awar sai ring stame be ring stame be kisung bang penang an chechak nang lo lapen non jal jivan mission stame claim bom lo stame latano anta complete pelang latano anta pumasi adharwa kam lo lahai ka do be labang so Arong aphan akisung abang galah lo hemso stame kisuman adim ke kim lo lapen kisuman ke patang ti lapus tame do ulo non adha ke tang ti tame do ula ladak lapen non ako kinangjian labang so hemso puthak same ako nang pithura labang so Ahawar pantame adet kaprek parok Arong long le towar ik thing thang asom tak le nili tum tak amri rong pis tame mentusi labang so towar nil tum ki iglun mate labang so ita towar nil tum dak chehla dun long puma pusin ning duglo pini abang ke lasi prabjin pen kadok ave dak tim Karbiang long aphan same lapen media dom panda chuning rilo labang so birta bangke Karbiang long adang pian same atokan no same labang so media nili hoi pen nali tumalong kachuning rilo Dr. Sar tuliram rong hang aphan labang so atowar labang so alang labang so school same la boundary wall lapen school upgrade abang same prabjin ben nili tum amri rong pi aphan nang lang point phabusi nila kadok be nang tumatheng do chuning rilo Karbi ang longalong MLA bang plido laso ang bongpen bokajan LA pen ke haidun Dr. Numal Momin Hello Radaphan kaching tur asai amo ke claim pinai lo pusi Radatum chethan Ahok lo bokajan Ahawar kaching tur asai amo claim lo bonta Karbi Arong pulote kelang ke pangkre ke phak padokok puta ningje rinti Lasi bang so puthak Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang mate team Karbi Anglong ke jatum lang charidun si kanghon kelang kapaching barjia phanta hadak arwadatum chuningri News Text Report Karbi Anglong News Channel
alam sekal dangi joram teng lo dak sekal jonom ita aja to thei long le la swalam sinan tanong an ni ke penili ke sarpitang ru lo ho ka jonom penon sarpitang ru ta ali ta thek long le hem su ta non aphia pisi hum ni ke thek bin long la an le ni ke nang li tum orunodoi long hit ma nili ke phelab dun ulon da long de ni phan ki ni na nang than pet ta de le ayap long de ni ke non put nili phan ke ko solo ne chini ne ke sarpi ong phan lo ne man te ko solo ne non puta phelab ke abatai do lo ma he mi pia ta nili phelab dun lo akus sarpia pension ta phelab dun lo ta non puta long dun ni ration card ke ration card abang ke du ration card ke du apan ke item ni kan ke thom ni do lo ni li la son he job card ke claim mon lo amanon ke nang khan pet lu la ta ni long Nanti lah government kan kita mau gitu lah. Arta ki ong tum kan. Rồi thì là ta long du ni e ni li ke Pension kuno. la an ta ni li chu hang du lo long li nang ti nan puta ayar pension ta ni li chu hang lo phelab dun lo ni imene ta ko no ta puta long ni pan ke he mi pilima malang me me polema tong ke ni mathalo ni chini ni government tum ta he ti long de tong li apa Pinya berta ke lapuan si kang ton pon iklo do me thak me